May isa kadigiti nagbali na karaman ti indiscriminate firing iti ili tinarbakan ni Lucosur. Anak ti pulis. PNP Director kani Gobernador Singson nadismaya. Amuante iti live report ni Mark Masudo. George binigbigan ti Police Provincial Office dagiti walo a karaman iti viral video ti indiscriminate firing iti ili tinarbakan. Naiget nga may investigaran ti Ilocos Sur Police Provincial Office. Tinapasamak indiscriminate firing ti selebrasyon ti Baratawen ni Janarbacan, Ilocos Sur. Mismo ni Provincial Director Police Senior Superintendent Nestor Felix. Tinagturong iti lugar ng kukukon ti impormasyon. Kabayatan ti press release ti Pulisya ti Provincial Capitol na inaganan ng dagiti walo karaman ti cellphone video. Nabigbig dagiti suspect da Cesar Fontanilla, Mark R.J. Cabana, Jumar Cabreros, Ian Christopher Calixterio, Russell Fontanilla, Philip Andrew Fontanilla, Jeronimo Gomez, ken Mark Cachula. Basar di Provincial Director, may isa kadagiti suspect anak ti may sa pulis. Ito involved ito ikat anak met ti may isa nga pulis. Nakadestino dito yung probinsya tayo. Agpapadang agkakabagyan dagiti suspect iti Barangay San Antonio. Manipod isa nga pulo ket walo aging gadwa pulo ket lima dagiti pito a suspect ken sa nga pulo kadakwada tinataengan ani Cesar Fontanilla. Dismayado ni Governor Ryan Singson iti lokal a gobyerno ken kadagiti kameng tinarbakan PNP iti insidente. So siguro wake up call dito para kay ni Mayor nga agputin, agtrabahon, investigar. Umuna pa iti provincial government nga aksyon ngin data Mayor dita Narbacan. Gapoy ti daytoy, karaman pa ang investigaran dagiti kameng ti pulisya. Posible ang may kantinan na sanction dagiti pulisya ti Narbacan nung mapaniknikan ang nagliway da. Ituloy tayo nga imbestiga, then no kasapulan adda dagiti masuktan nga nagliway nga pulis ket aramidin tayo data. Iti agdama na ipilan ti kasong alarm and scandal kontra kadagiti suspect. George babaen ti kumpirmasyon ni Provincial Director na bigbig ti ama ti may sakadagiti karaman iti viral video nga ni SPO1 Alex Gomez. Daytoy ti ama ni Jeronimo Gomez nga may isang third year criminology student iti University of Northern Philippines. Kabayatan na George nang iulugan ti order ni Governor Ryan Singson ken ni Police Senior Superintendent Nestor Felix nga mangrelibo iti Chief of Police in Narvacan PNP nga ni Police Chief Inspector Rex Buyukan. Manamna mga agpatingga italaing nga aldaw ti panagtugaw ni Police Chief Inspector Rex Buyukan kas hepe ti Narvacan PNP. George? Mark, naggapuan na digiti paltog ngay naramat da. George, iti daytay panang tunton iti Police Provincial Office ket nagapumit laing kadagiti kakabagyan dagitoy walo nga karaman iti viral video. May isa nga ron kumpirmar iti Police Provincial Office ket no may isa kadagiti nausan nga paltog ket paltog daytoy amati may isa kadagiti karaman iti viral video. Legal wenno saan? Saan da pay laing nga maibaga George no legal dagitoy wenno lisensyado ta aggapu pay laing iti Campo Crame dagiti kumpirmasyon no daytoy ket adda ti lisensyada. George? Pagbasbasaan da digiti criminology students. Daytoy may sa George nga nabigbigan ni Jeronimo Gomez ket agbasbasa dito University of Northern Philippines. Data nga ro ti kinumpirmaran ta iti may sakadagiti taga University of Northern Philippines third year isunan ket idi kalman na pampailang nagbasa ngem as of now tatangal daw ket saanen nga na nagbasa daytoy. Tati bagaamok ket may isa kadigiti suheto da iti criminology ket deti revised penal code apay sandang naatal detoy. Dayta nga ro George pagpakasdaawan ti Police Chief Inspector iti Narvacan kastamiten iti Provincial Director ta daytoy nga ron nga may isa nga estudyante ket may isa isuna nga nakipag-igem kastamiten nga nakipagputok ti paltog ket manamna mga adda digiti maipilang kaso kontra ken kuana ket daytoy nga rod iti mangitunda iti dantumiten records nan iti no kaspagarigan daytoy ket sumrek iti kinapulisya. George? May isa pa Mark, adayo ka di iti kwerpo ti pulisya dito San Antonio, Barangay San Antonio? Dito Barangay San Antonio George ket parte met laeng iti poblasyon area dito in Narvacan ket halos may isa uno a 2 lang ang kilometro ti kaadayo na manipod iti mismong munisipyo kastameten iti kwerpo ti pulisya dayta nga ro ti pakasdaawan ti Provincial Director ta nagapu pay laeng ti Campo Crame ti impormasyon nga dayto indiscriminate firing nga napasamak sakbay nga iti mismo nga kwerpo ti pulisya. Dila nakapupuoten digiti pulis ita Narbacan. When nga ro George tabasar iti panagdamdamag tayo ket awan iti siya sinuman nga nakaamu kanya da tamanipod pay laeng dayto nga ro social media ti nakaamuan ti mismo nga napasamak indiscriminate firing idi Barutawen. Okay, thank you very much Mark Masudo.